Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuk sijorni nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Bikosito Bharat Sankalpa Jatra tei Proti Ghore Sushason Mela 2.0 tang bwtangni wngwi salnwi romwi Astobal thwngkholao mela songchajakmani paithak salo narwai wngwi manjak phaikha Kendro Montri Protima Bhowmik. Bikosito Bharat Sankalpa Yatra rwksawi Agartala Astobal thwngkholao saltang hangkorni wngwi salnwini bagwi mela chengjakha. Bikosito Bharat Sankalpa Yatra tei Proti Ghore Sushason 2.0 mela ulbrwi eba paithak salo narwai wngwi manjak phaikha Kendro Montri Protima Bhowmik. Bono karwibo manjakha Agartala Pur Nigomni Deputy Mayor Monika Das Dotto. Aboni logi logi video conference ni bisingtwi pandao kwrwngkha hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi ji. Kendro sakha Montri Mansukh Mandaviya tei amchaini sepsap manai tongkosong lukurok. Pandao kok narwkna thangtani Kendro Montri Protima Bhowmik saka, baithango tongnai hapang tei Montri Bokhorok Narendra Modi ji bororokni hamkraini bagwi kaisa ni yakulo tei kaisa samung tangwi tongo. Hasteo bebakno baksa khai samung khlaijagwi tongo. 60,000-এর মতো মানুষ বাংলাদেশে উজ্জ্বলা যোজনা গ্যাসের কানেকশনকে সমর্থন হয়েছি এবং গোটা দেশে প্রায় 10 কোটি মানুষকে উজ্জ্বলা যোজনা গ্যাসের কানেকশন আমরা দিতে সক্ষম হয়েছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি প্রতিবার নিজের কথা বলেছেন, কিন্তু বিভিন্ন রাজনৈতিক নেতারা তার অর্থ বিদ্রূপ করেছেন। মূল যে অর্থ ছিল তার, সেটা তারা ডাইভার্ট হয়ে গেছেন। মোদীজি নাকি বলেছেন, প্রতি ঘরে সরকারি চাকরির ব্যবস্থা করবেন। আমি তাদেরকে এই মঞ্চ থেকে বলতে চাই, দেশের প্রধানমন্ত্রী প্রত্যেকটা নাগরিকের হাতে রোজগার দেওয়ার সংকল্প করেছেন, প্রত্যেকটা মাকে আত্মনির্ভর করার কথা বলেছেন, প্রত্যেকটা যুবককে আত্মনির্ভর করার সংকল্প নিয়ে পথ চলা শুরু করেছেন। আমাদের রাজ্যে এখন পর্যন্ত 26 লক্ষ, 26 লক্ষ নাগরিক আমার রাজ্যে, কান খুলে শুনে থাকবেন, 26 লক্ষ নাগরিক প্রধানমন্ত্রী মুদ্রা লোনের সুবিধা অর্জন করেছেন, গ্রহণ করেছেন। এবং ত্রিপুরা রাজ্যের বাজেট আমাদের সরকার আসার আগে মাত্র 15,000 কোটি টাকা ছিল। মাননীয় বিপ্লব কুমার দেব এবং মাননীয় মানিক সাহা মহোদয় ত্রিপুরা রাজ্যের বাজেটকে 27,000 কোটি টাকা পার করে দিয়েছেন। এই কথা বলার তাৎপর্য হচ্ছে যে রাজ্যের বাজেট 27,000 কোটি টাকা, গত 6-7 বছরে দেশের প্রধানমন্ত্রী আমাদের রাজ্যে শুধু মুদ্রা লোনের জন্য ব্যাংকের মাধ্যমে লোন দেওয়া হয়েছে 13,746 হাজার কোটি টাকা। আমাদের রাজ্যের বেকারদেরকে, যুবকদেরকে যে আত্মনির্ভর হওয়ার জন্য প্রধানমন্ত্রী মুদ্রা লোনের মাধ্যমে লোন নিয়েছেন, যার মধ্যে গর্বের সঙ্গে আমি বলতে চাই, 5,45,000 জনজাতি যুবক যুবতী প্রধানমন্ত্রী মুদ্রা লোন নিয়ে নিজের আত্মনির্ভর হয়েছেন। 5,45,000 শুধু জনজাতি অংশের ভাই। Montang amchaini Hemonto Reangno romwi twlangjakma yagulo amchaini lukurok tungphlajagwi Chakmaghat lahar kasulaikhe Teliamurani SDPO IPS phaiwi kok rwma bai Hemonto Reangno kiphilwi rwphaijakha. Montang berekhi thaitwi belekheno ur nanglaimani thamung se kwrwikha, haino hai tal kisani ulo ur nangmani nukjaokha. Tal kisa swkangni simino bolong tang bedek bai jwngjal nangmani abono twiwi Montango tongnai Hemonto Reangno mamla bo khlaikha Teliamura bolong tang bedekni sub DFO Sobir Kanti Das. A jorao Hemonto Reangno hasteni kerong bwchapni bisingtwi notice bo yapharjakha, phiyaba tini achomsa haino hai Teliamura bolong tang bedekni sub DFO Sobir Kanti Das ni twi dulmung bai Montango forest tang bedekni dolsa adongrok thangkha. A jorao Montango tongnai lukurokni thanio koktwma sophaikha hwnkhe bolong tang bedekni malkhungno amchaio hapna nailiya. Yagulo sub DFO Sobir Kanti Das amchaini lukurokno saka, twi kol kamio se thangnani naio. Montango mungsa samung kwrwi mungsa khlaiya hwnwi samani yagulo lama phiyok rwlaikha. Phiyaba ulo hwnkhe sub DFO Sobir Kanti Das bini team no twiwi Montango sogima logi logino Hemonto Reangno romwi malkhungo chobwi tubui phaikha Teliamura thanao. Koktwmano lukurokni thanio sogimani logi logino bolong tang bedekni malkhungno Chakmaghat lamao kasui tonglaikha. O patimano twi logi logino Teliamurani SDPO IPS officer phaiwi lukurokno kok rwmani bisingtwi logi logino romjaknai Hemanta Reangno kiphilwi rwphaikha Teliamura thana police. Yagulo lahar kasoma rosai najakha. Oi, nono butok da khe ha? Buya, tma tma khe ha? Jao, jao, jao. Nwng de romjaknai? मैडम, जो रोड अभी क्लियर हुआ है, इस बारे में कुछ बताइए थोड़ा बहुत, मैडम। ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एविक्शन कराने के लिए, जो इलीगल लैंड था, उस पे एविक्शन कराने के लिए ट्राई करा था। तो उसमें थोड़ा ट्राइबल सेंटिमेंट्स को देखते हुए we have returned the people who have arrested. Thank you. तो अभी परिस्थिति क्या हाल चाल है, मैम? अभी ठीक है, क्राउड को डिस्पर्स कर दिया, शांत। Oi, tma minu? Ma? Hemanta no? Hemanta no, Hemanta no, ang bau. Tong de. Nono butok da khe ha? Buya, tma tma khe ha? ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एविक्शन कराने के लिए, जो इलीगल लैंड था, उस पे एविक्शन कराने के लिए ट्राई करा था। अच्छा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को अरेस्ट कर सकते हैं? अच्छा, तो अभी कहाँ है? उसको आप, बट मैडम, किस लिए उसको पकड़े? वो तो नोटिस देना चाहिए ना। इस डायरेक्ट उस लोग को पकड़ के लेके आए। Ekheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Swkang salo Songkicharan DMC ni rwngnokhlao thwi rwma sikatai songchajago manjakha Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubuni adongrok. Sangrong salo Bubagra khor Agulini Sokicharan Remchinwi rwngnokni NSS unit ni bwkhaktwi salsinini bagwi thwi rwmung sikatai panda chengsai rwjakha. O pandano chengsai rwkha Dolini Mayor Deepak Majumdar. Bini logi manjakha Corporator Ratna Dotto, rwngnokni headmaster no khobwi kubuni adongrok. O thwi rwmung pandao rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwkrok borokni muchungtwi thwi rwlaikha. Haini bagwino Sokicharan Remchinwi rwngnokni rwng phwrwngnai tei rwng phwrwngnaijwkrokno belai kheno hambai yapharkha Mayor. Bo koktwma thumnairok bwskango sai khna rwkha, tabuk hasteni blood bank rogo belai kheno thwi biyal nukjago. Haini bagwino Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani rimung bai obotwi khe jaga jaga thwi rwmung sikartai panda khlaijagwi tongo. Tei hasteni kubuni songstha hai khe ba rwngnok rokno obotwi samung kaham mo yapri sena bagwi kok kwcharkha Mayor Deepak Majumdar. আজকে এই সখীচরণ বিদ্যানিকেতনের এনএসএস ইউনিটের উদ্যোগে এই রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয়েছে। আমি খুব আনন্দিত এবং তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই যে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা সারা রাজ্যবাসীর কাছে, সমস্ত স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন, সমস্ত ব্যক্তি, প্রতিষ্ঠান, রাজনৈতিক দলের কাছে আহ্বান রেখেছিলেন যে আমাদের সরকার অনুমোদিত 12টি ব্লাড ব্যাংক এবং দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংকে রক্ত স্বল্পতা দেখা দিয়েছিল। তো আমরা বিশ্বাস করি এবং এটা সত্য যে রক্তের যে চাহিদা এবং যোগানের মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের রক্তদান শিবির বা উৎসব। তো এনএসএস ইউনিট বরাবরই পরের জন্য সেবা করার যে ব্রতী বা যেটা আদর্শ বা দিশা, সেই দিশাতেই কাজ করছে। এখানে আজকে আমি খুব ভালো লাগলো যে স্টুডেন্টরা রক্তদানে এগিয়ে এসছে, যুবকরা। এটা অত্যন্ত প্রয়োজনীয়। Madhupur thanani police ni chaitokmung bai 24,000 CD buphang tansujakha Radhanagar ni juda juda amchaio. Radhanagar khobwi juda juda thaio kephek manwi kasuthani chaitokmungo ongkhorkha Madhupur thanani police. Sangrongsalni sarik jora haphangni thaio kaijak 24,000 CD buphang tansui rwbaikha. A salni chaitokmungo tongo Madhupur thanani Sub Inspector Subhrajit Deb, BSF juan rok. Sawi mankha CD baniya khaitini haphangni thaino segwi Radhanagar khobwi juda juda thaio CD buphang kaiwi tongkha. Puija koktwmani bisingtwi Madhupur thanani OC Subhrajit Debnath ni twidulma bai sangrong salo chaitokmungo ongkhorwi 24,000 CD buphang tansuwi sokomorwi rwkha. Bwskang salobo Madhupur thanani police ni chaitokmung khlaijagwino thangnai hwnwi sakha. আজকে কোন জায়গাতে অভিযান চালানো হয়েছে আজকে? আজকে BSF staff, BSF, forest, হ্যাঁ, সবাই মিলে আজকে রাধানগরের কয়েকটা স্পট, উজান কাইল্লাই আর ভাটি কাইল্লাই আর কট কাইল্লাই একটা জায়গা আছে, এখানে জঙ্গলের মধ্যে সার্চ করা হয়েছে। সার্চ করে যে যে বাগানগুলো পাওয়া গেছে, সবগুলো ধ্বংস করা হয়েছে। আনুমানিক 24,000-এর মতো গাছ ধ্বংস করা হয়েছে আজকে। এই অপারেশনটা কন্টিনিউ চলবো, চলতে থাকবে। কন্টিনিউ সার্চ করবো, যদি পাওয়া যায় নেক্সট এরকম অপারেশন কন্টিনিউ থাকবে। এখন তো সবগুলো গাছ মেচুরিটি ছিল নাকি? হ্যাঁ, মোটামুটি মেচুরিটি ছিল। কেমন মূল্য হতে পারে যতগুলো গাছ? হ্যাঁ, আনুমানিক ধর কয়েক লক্ষ টাকা হবে। কে কে ছিল আজকে অভিযানে? আজকে মধুপুর পিএস এর আপনার বড়বাবু, এসএসপি স্যার, আর BSF Forster, PS staff, আর 7 ব্যাটালিয়ন টিএসআর। Sangrong salo TET amjokmung pass wngjak bekar rok borokni sanmung twi rwng bethini tangkhung bai malaina thanglaimani phiya manlai manlailiya rwng swngnai rok. Lai thangnai 2022 bisi TET amjokmungo pass wngjak khorok 361 rwng swngnai tei swngnaichwk rok. Haino hai sangrong salo rwng bethini tangphani thani malaina thanglaikha. Tangwi aswk sal kolokma lai thangma yagulo bo borokno sebok twlangjakya tei buphuru twlangjaknai tei sal bwswk omo hai khe lama lama beraiwi tonglaina nangsinai borok. Phiyaba kwpal hamyani kok rwng bethini tangphang kwrwi wngma bai borok malai manliya. Haino hai kha dujak mwkhang bomjak khe kiphilwi ma thanglaio. TET pass wngjak bekar rok kaisa koimung bwlai ri kabukha. Dati dodrono rwng tangphang borok bai malaina wngthung hwnwi. আসলে TET candidate, আমরা আগেও অনেকবার এসেছি, আজকে আবার আসলাম যে কেন আমাদের নিয়োগ হচ্ছে না, কারণ সিএম স্যার বিধানসভা অধিবেশনে বলেছেন যে আমাদের টেট 2 ও টেট 1-এরটা সুপ্রিম কোর্ট যখন নির্দেশ দেবে তখনই, আইনগত জটিলতা এটা জড়িয়ে আছে, কিন্তু টেট 2 মানে দপ্তরের নিয়ন্ত্রণাধীন। এই জন্য আমরা আজকে এলিমেন্টারি ডাইরেক্টরের সাথে কথা বলতে এসেছিলাম, কিন্তু আমাদের দুর্ভাগ্য যে উনি আজকে উপস্থিত নেই, তাই আজকে অ্যাপয়েন্টমেন্ট আমরা নিয়েছি, কয়েকদিনের মধ্যেই উনি দেখা করবেন। Ekheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Tabuksa jorani kokborok koktwma amsuk jorano kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Swrangchati.